After ile tua fa sopolia mailo to soifua. Ia mo maola ile nei ulwa isapati ile nei top sanga fong. Feo fo fa ia ilumo no ile otua. Lagona fo ile nganga fa ngetia ile nei tayao. Awa leo to ai mai fanua. Le fa mo o alo mo fa nau si tatu tunu. Ile fio ile o fionga le fa yaonga. Ai me se fo ile komiti mamalu e o lo lango sua. E o lava i alo mwhanau vatu le limo le whatalofa. Malo le sa ili malo i le tua. Si o tātou po whele me whinga solo ai ai. Le i to manga lava me uma le whale o le tua. Le a vatu ai le malo le soifua ma le langi mama. I le pa i o le au whainga malanga. Tai nani fo le, mamalu mai fo i la tau lunga le upenga tu whailangi. I o le longona lava le tasi o le kale si o le Etena Fou. A vatu le limo le whatalofa. My Lord, let's show you God is good, people. And all the time. And the leile tua. You take me uma. Ono le masani le leinu. Ale ialo favor. If you for fight le leo le tua. Go on, share the love of God. Tell them that God loves you, and so do I. God is good. And all the time. The leile tua. You take me uma. Come on, Etena Fou. God is awesome. We're going to tell everybody today. Let's worship. Umai se tatu ta pua ia tu ile tua. Le tuai. Lo lava tua. O te ala sa ili ia te oi. Ua fie inu la uanganga ia te oi. Wa lo lofa sili on le leile ola. O te vivi ia tu lava ia te oi i o la ngutu. O God, earnestly I seek you. My soul thirsts for you.
My flesh faints for you, because your steadfast love is better than life. My lips will praise you now and forevermore. Let us pray. As we journey in 2024, our path will be blessed by thy approval. Show us the way as we continue to be hands and feet of your will. Teach us that worship is part of a lifestyle that leads to our everlasting. Grant us the assistance of thy Spirit as we worship you today. In Jesus we pray. Wa matalia le folanga omi o le nei tausanga luafe luas futfa. Wa matou puluna unawina le anganga whaatonu folau o lau fio. E manui ai la matou whainga malanga. O le wha moe moe o le tai au. Ta maa wha manuia mai e ala i le anganga pa iha. E sao mauli ai le nei tapo inga. Ai fo i ai le vi inga e wha mawau i lau fio. O Yesu le li whaola. Wa matou tatalo atu ai. Amene, ma amene. E se ele mātu o fio le tai au. O tātou whelo ai ma wheo fōwha i ai ma le mamalu na uwhenga malanga. Lau sunga ele, whai aonga se la vea. Wha pēr fōi o le au taitai o le tātou whenga malanga. Le tua whine i aleria. Wha pēr fōi manga leo o tōlo wha fōia le wha moe moe. Sau statement o wha lau tele ai leo se mātu tala. Ia e me se ai fōi se wha sōma ni wha manuianga. A wala alo whai wātu pa ia ma le mamalu na uwhenga malanga. Ia me se o alo ma whanau se tātou atunu. Ai, langi mai se tātou pese. E tu mua iwi inga tau i le tua. Ia le pese fitu se fun matasi. Wa saunia le ufai pese.
Le ava mani minga ta wai tula ya tuai man fa lalo pa ia le tapo inga sua lau sunga le to ina tina le nga ruenga mani mamalu le kanisia ai tai nane tupu mai o le atunu Samoa poto le nei tula le taiau pa ia le taiau toa taiau na faia le li a tau fifia mo li ai ma tango fiele ne taiau fou su mai male ni mai ole au fainga marang na au fa felo ya tule sunga le toina sui le kalisia malo malanga manuia a fele nei nu nei taiau ya le vinga fa fo ile tua ya wala na tausinga lunga le vasa sa malanga mai ya le uta tau felo I moto le tua le lofa malanga leo le tua o le tala le sisinga manuia o tato matua manuia pa ia lau fainga renga ta mama tina matua o lava yalom whanau le kanisia ia mawalunga leanga leo le tua le nei taiau ia na whea nisio le tato nulotu ia ono le whamai pisi le nei taiau ia tala fifia o lo manuia fionga le tia akono le tina matua ia tai aupo whao tolia ni mau tangasingas ia maua wharinga le nei taiau whasolo malosi le tato tina isi fufuanga lo whenga iai ona te ele tu e ainga ma lo faitalo tai pa ia le tato nu ia wale nei taiau fou tato tiu le latas si le vinga ma le whaatai le tua ia walo na lofa mno na ngalei ka matalia le nei tau sunga fou ria le ufolfola le nei asu ngia tato nu whaatai Talainga le te māloa li tai au whaaftai tele. Ia wā foi le o tonga mai le soifua marolo ino le kalesia I lona I tūtino. O le awa, whaafonga I foi le mamalu le au whainga malanga. Ai me se foi le au whaatutua lo I tonu le whale o le tua. E tātu no manu masi taulanga I a te ia. Se I tātu wha maulalo I le tua ala I tālu sanga. Tātu I fumatalo. Le tua le matua o whaiva. O lau whetalainga na pua ina mai ai le lalo langi.
E peo na iai lona ngā o I ma le pōngi sa. O na sulu ia mai ei leo lo maan malama. O leo wa mana vai I mātou le mana vaola mai lau wa fio. Mai lo na I tūla. Sei pā ia le nei tai hao. E leo tuli moe o whaiva. O lo e tuli loa ina pēr le tangata na whai e lau lava whatusa. O leo e mori o mai lava le soifua ma le mātou malosi I le nei tai hao. A o se tai hao le tua waina ilu matalu. O le atu vai ai le whainga malanga. A o le soifua ma le mātou wola vai vai. Te māwha aftai. Le tū noa ma lau silisili ese. O leo wa ta manino mai le nei tai hao. I le tatala o pui pui o lau fale. A unu fale mai ai lau whanau tā puai. O se tai au wa mawalunga, se tai au wa ilonga, se tai au tutoa, o le tai au wa sili mataulia. A wao le tai au le tuone e tapena. O leo wa mātou whaafsanga ai ai. Feo fo fuai ma whengale ngale ai ai. Ma le mamalu la au whainga malanga a ole. O alo ma whanau si o mātou tunu. O tu ua o mātou whanua. O no le sa ilingo se lumanai le tu o alo ma whanau tupuai. Wa fea ilo mātou whatawa. I le nei tai au wa mawalunga I le nei malai. E au launa mātou pepese mo vivi I lau fio. E ala yo viinga. Ono le nei tu loa we e whaalia mo I mātou. Na e whawhailele le tua lo mātou ola. Mo li mau I le nei tai au le ngā luenga o le ainga ti akonu. E wi lava lo whaata otolia pēr nisi o tinai ai o ngasi. Au le lau tele. O lo whaafuina I mātou le tua I lau tu noa. Le lava lo whaawau lau tau singa mo I mātou e o I le nei tu la. Mātou whailoa I le tua manisi o ainga wo mai masani. Whai o le malanga mai si o mātua tunu. Iei fo inisio I lanto na malanga mai Alaska. A lewa mātou whailoa I le tua ma whaita po inga. O na langona le muai leo le angango le whamalo. A wau le moto tau ave lava ia se sae ma sifo le ie mo mua oe. Mātou mo lau fio o oe mo Samoa. O le la valo tau ave po fea le mea mātou te anga ia ma papa au hai. Whaaftai ta mai le tu noa lau fio. E le I whaingo fia le tau pe au mai. Ana mātou la lafa matuli vai I lau fio. O le o tali whaaliali lau tu noa mo a mātou tangata. O lau tau singa o tau masua sua o mātou ipu e le fia ma le oli oli. A wau te mua I lau fio le tu o le tai au ma le mātou sāvalinga. Ia ele whaatuatuanga ma le lotstele. I lau awai ma lau mafuta mai. Ia o fōringa wa aia la vaia I lona ngā solonga. Mātou whaaftai ma vi I foi I lau fio. I whita ma tū ngā o le ola. A wau tūlanga ia te pena ilo mātou wha moe moe. O lo I tau o le soifuanga, mātou vi I lau fio. A wai saunia ai mātou le tua mo atai au ma le lumanai. Ai langona le mule a nganga vivi. A wai mātou te langona matalitonu. Te leo tu la fo ia I mātou I le ala. O lo e tuli loa I mātou I lau wha mauni. O lo lava wha mauni lea le tua. O le na pa I lava. I le la au matanga o le satau. O lo lava wha mauni le whea ngainga no osi mai mātou. O le lava ne e uia le hala o le palonga. Le hala o le panguta. I le ia tatala I mātou le tua mai o mātou sala. O le vi inga ma le wha manu, le wha le tanga ma le wha aftahi. Ia tu mau lea I lau fio nei se I o I le wha babau. A wai le lanu le lava mativa le ngangala. I le sula ina lo walofa tu noa mo I mātou. E ala I lau wha o le tanga. O le nei tai au le tua. O le tai au na whaia E lau fio. Ia mātou oli ma fia ai. Ai le ialo whaiva le tua I lātou ai meise a mātou whanau. O mātou o mai e utu vai.
O mātou masani le whaangata. Pau wae, ese le lau elele. Ese fo ita meiti ma le au taalo le a mātou ftai ai. Ai le sui ai whaavai. O le whaavai o Samoa. O lau a fio. Sanga whaamanuia le tua. I le a feo i mātou i le neitai au. O alo ma whanau tutuila mamnua. Wa mātou whaitauranga i lau a fio. E ta pena ina le wha moe moe. O le alatu sanga i ai a wale nei vai asu ma whaanga tamba. Ta mali i o latu winga. O ni tu mama ina le latu tau. A wapo whea le mea malangai. Le e tau lava Samoa. Manui o latu whaiva. I o e nau nau umoi le malo. Ai ia, maua le file mu. Saunga le mu. Ma ia lavea ina i latu mai ni whaingata. Mātou te tataro le ie. O tō whanga ma moenga lo tātiti ai. O le au mātua i meise i lātou. O tau mia le soifua ma le malosi i ngase ese o le ola. I ai lo file mu ma lau tau singa i whaavau. Ai au maia le tua, lau wha malolonga. Se i longona i le tua. So mātou wola wa wha malia ina. Mātou te tatalo le li e mo le lalo langi. Le whainga tālo o whaafsanga i mai mātou. A wao le mauti noa le nei soifua, le ai o le o te pe o le pai mai. E ona na whaatusa i le emo le mata, lona asi mai. Tama, ia to toa le lei le amatanga o le nei sāwalinga. O wane i o mātou nau tele i le laro langi. Ai lei lo loa tuai o mātou wanganga. O wane i a vanga ngō fio mātou loto i le mātalasi. O le soifua ma le ola. Ai a mātou inu malie ma le sua malie. O le ola wa yo a aolofa. Le soifua ma le ola wa tau wau ngā ina. A wau le vaipuna le nā le tua e puna pēa se i o i le whaavavau. O au whaamanuianga le ma whaamatala ina. Mātou te tatalo le tua. O lo i aini si o alo ma whanau. Malu ave i fale o na wasoli le sapati. Ai le ma whaina tau fia ele ngā ruenga wha mātua. O lo whea ngai ma ta alonga i le nei tai au male aso. Ia la vea ina ma pui puia i lato i le malai. Mana tua ta ma whanau o Samoa. Wa ofo atu le soifua ma leola. Ina ia maua i pe i mātou le sao le tonga le nei mā lo tele o Amerika. O lo i te tutonu le te whao taua. O whea le vaengo le larolangi o au mau ma tiute ai. A lo whangia i lato ma malu pui puia. Ia toi wha foi mai le manuia i le tāpua inga o nuu mawhio anga ainga. E o lava i e kālesia. Ta talo mo le aulu sina le tua. O pelenga ia o mātou loto. Alo whangia le li ia o talavailo o whea ngai ai. Ia au wala mai ai lau wha malo longa a o se wha fui si o le malos. Ene ia al umi ai pesa mātou maftanga. Mātou mana tua le leo le maliu ma leoti. Ioe, wa tūli vai ai o mātou tangata i le tunga bau. Wa whao ai lo mātou fia ma le mātou oli oli. A wafo i o maftanga le tūna wha vai le alofa. Ai le se ua lo finangalo ma lau wala aupa ia na o le neita ma. Ia, tau fio la tu a au mo mātou lima. Ia umau i o mātou wha vau ma le wha nonoa. Ai ta tai pēr le sila ma le loto. I le tuunga mau tu fua le ato le manu malo. E manu malo ai uma i lato. Wa afe moe le malanga o le maliu ma leoti. Sau se teimi le tua wha soa o le afo i se manatu. O le a lua fo i le ngā luenga mo mātou tina pe una masani ai. O le nei nuu i le unwa i sāpati i le mātou mau wha fo. I la ua fio i le mātou
tau mawhai le tau sisi o le au tau mawhai. Alo whangia le tua I lau wanganga whaasoa. Ia I meisai le sakalameta. Ole, le lau ai pa ia o lau wafio. Le tali suanga pa ia o lau wafio. Ia ta pena masaunia I mātou, ina ia mātou talia ma le tatau. Ia I loa le tangata lona vātu na nofo. Ma le lau ai pa ia lea ma le mena na tapunga mai ai. Ina ia, mau ai mātou le aula ma mau atiri ai lava. O le toi mana o le tua, o le ifonga o Samoa. Whapea fo I le nei e kālesia. Alo whangia le tua ni a mātou a leu. Ioi, po le ale wha maoni ma le leisi sini ese o la walofa. E le mawhai lavo na tau fia. I mātou mai le wha le tonu. O matau ai, o mātou ioi ma tau tino. E ala le tua I le whato e senga I lo mana ua fio. Le tonu, le tala whengai. O I mātou ma lau sini ese ai peitai. O le tu noa lau ua fio. E le whapeo na e sila me e whaafonga mai ai le tangata. Ai meisio le laro rangi. Alo whangia le tua. Ia toi whausia ma whaafou. Se tātou mawhtanga ma lau ua fio. O God of praises, God of hope, and a God who blesses us in your abundance. We come before you at this hour of worship, not only the cleansing of our spirit and our lives and our minds and our hearts, but we ask that let us be rejuvenated. As we ponder out to the journey of 2024, let this year be a year of claiming your blessings upon our lives. You lead while we follow. O a mātu tatalo ia. Whaatasi ai ma le tele ma le anoa noai. O longona ma mawhauwhaua. Mātu ma moli le anganga o le whaaloalo. Ai a pule pelo filangalo. Ai o ule I whai e tusai mo se mātu whaatawanau. Ono Iesu ke viso le li o le ola. O mātu o le mavala au. I le anganga whamauralo. Amene. Ma amene. Se lau se fumatasi. O le viinga I le tu se lau se fumatasi.
Ole. Faitau ina tuspaia. Tusai foi ma le taialo le kale sia wao. Ilana tusi faitau aso. Ia ole nei tae au whaasino le. Tustala yoelu. Ole tusi o yoelu le mata au poe lua. Ole amata mai le ta faitau mai le lua sifun matasi. Se io atu le lua sifun ma le lima. Our first passage for this morning, according to our church lectionary, is taken from the book of Joel, chapter 2. We will begin reading from verses 21 to verse 25. Whaonga mai le tuspaia Samoa. Ioelu le matau poe lua, lua sifurtasi se o atu le lua sifun ma le lima, tātou faitau whelafulafoa iai whaafonga maia, ia fionga pa ia o le tātou tua. Le whanua au e te whewhe, ia e fia ma oli oli a wā e whaia le li I mea te tele. O tau foi o le whanau o sionai. I o tau fia ma oli oli I le li ilo o tau watua. A wawa ia fo ina whatatau mai a te o tau. Le wanga mo mua. Na te whatatau ifo. Fo I o le ua mo o tau. O le wanga mo mua a toa ma le wanga mulimuli. I le masina mo mua. Fai tau whatasi le luasu lima. O te tau I atu ia te o tau o tau sanga na aina e le se akimise, ma le se aleka, ma le se kasili, ma le se kasama, o lau I tu tau o tele na o awina atu ia te o tau. O le tusi o le autam fai, le o le atam fai atu ai le mafutanga tania stemi o momua, o le evangelia mareko o lona mata upu o momua. To amata mai le ta faitau mai le fase o atu le se furu ma le tasi. According to our Christian Endeavors book, we are visiting the Gospel of Mark, chapter 1. We will read again responsively from verses 4 to verse 11. Tasi o le faiupu fase o atu le faiupu se furu ma le tasi. Wa o mai o ane le papatiso I le vau. Matala I atu ai le papatisonga o le salamo. Ini ia wha maangaluina ang sala. Wa ofu yo ane le furu kamela. Ma le fuspau I lona sulunga titi. Awana mea aiole, se akirise, ia ma le meli vau ia. O aunei, wa o papatiso atu ia te o tau I le vai. A o ia, na te papatiso ina o tau I le anganga pa ia. O maniwae o ia nei le vai. O nei loa lea e ia o le langi ua masai ma le anganga ua fio ifo I ona lunga e peise I se lupe. O au a fionga pa ia ta maha. O mātou whaalongo whaitau ma le maongo le anganga. Fia maua se mana ma le maanga. O lau tō whinga na whai a Ioane o ia le teo te wala. Pena ina le wha moi o le li o lo a fio mai. E wha pena se mātou au ngani. I loa nganga pa ia. Whai oe ma teo te wala. Ta pena masaunia o mātou loto ma lātou whilangalu. A wā upu folo lau o fio. Ia te oe peo lava vinga. Le wha manuma le wha netanga nei se i o le wha wavau.
whaawaulawa. Ole, masani lo leinu. A leo titala no atu le au malanga has various faith beliefs. Olo yeile au katoliko pene yeile au tau whaiaonga. Olo yeile me tutisi. We have an yeile lotu patipati le full gospel, le assembly. But the beauty of it is that we worship one God. Tasi ale le tua. Ole fale tatalo lalea. Ole matu masani wa ia sa. We mesh in the incorporate in the Christian endeavor. The tusi ala utam fai le kalesia wao. Ole ala auto sila matafa along fatas. Ole o mai le maftanga tina. Le maftanga tina le tatu e kalesia. Ia o mai e fai le mau le autam fai. Fa malam lama fa pula mai le matu le loa. Ia le fa moe moe le tua mo tatu le nita au. O le mau o le autam fai. I le swafa manu malo lo tato wali o Yesu Keriso, o le ao le kalesia. Mātou te tu atu ai le lima o le whaata alofa, i li pa ia ma le mamalo le kalesia i Etena Fou, i mātua whaale anganga, ta mā, tina mātutua, Samoa o poto mai, se i o lava i se o pito i titi, o mawhai na mafuta mai le nei o sa, pa ia. O le mawtanga tinale nei Etena Fou. O le ata mawhai atu e moli mau. I a fionga pa ia le atua. E ala i le neiva a enga o le sauninga. O le auta mawhai. O le masina a mata o neitau sang fou. O sopo i aile soifua. Ma le malos fou. Mai le anga le lei o le atua soifua. Mawtanga tina. O te tula I masavali, tau atu I lo suafa, atu I lo ainga, e matau ti aloala, se I lo aia uo, uana o e ala. Yesu e o le whaala tanga, o te tula I masavali, tau atu lo suafa, tau atu I lo aina, e matau ti alamana, se I lo aia uo. Uana o ele ala, Yesu e o le whaona tanga. Whai mai le tusi o le whawhauina I le nei tai au. E maua lea le whenga inga fou, ma reko moa mua, whai upu moa mua e, whai upu e whangata mai sifunu matasi. A le autu o le whawhauina o nei aso. O le papatiso ino Yesu. O le ata fo I leo ata ato papatisonga. Christ's baptism is the exact mode of our baptism. Tusi whaitauna o nei aso. Ma reko mo mua whangata mai le sfultasi. A le matua. Wa mawaya na yaso o na maliu atuai leo Yesu mai Nasareta. O I Galilaya, wa papatiso ina foi o ia, e Ioane le Ioritana. E tolu vaenga o lea wha moe moe. Aile I mātou moli mau, I le e tusai o le nei aso. E moa mua lavon whawhauina mātou whiangainga ma le atua. Wa male pe lepe talu le nei kampani o mawtanga tina. E tumu I le anga sala. Anga salapea I mātou.
E le ngata fo ia I mātou, a o tātou malava. Salamu lima sefutasi. Fai upu mua ma le lua. Fai tau. Le atuai, e alofa mai ia te au. E tusa ma lou lava alofa. E tusa ma le tele o lou alofa muti vale. Ia e so lo ia sea o so tula afono. Ia e matua fufulu mai ia te au I la ua mio leanga. Ma ia e wha mama ia te au I la ua msala. Ia I foi matou pese wha fōwina, ela matou matanga ma le atua. Fai mai le vaenga mua le mau. O e wa papatisoina, wo lato talia ina lava lo lato au wai tutonu, o le ainga pa ia o le atua. O le papatisoina o le tangata, a toa malona talia ina a toa o lona au wai, e fai mai tu tino le ainga o le atua. Ua le o se mea lea ua faia ma le whaataua ana wina. E le ai. A ole ngai o inga wa wha ma ite le anganga o le atua I le loto o le tangata. Ma e wa talia ina ato atoa e le tangata. O se mea ua tonu ma le lei ato atoa o na whai aloa. I le tala mareko, ai meise le whai upo e iwa lea wa whai ma au o le whaafo wina o le nei aso. Wa tato whai tau ai la ngona ina Yesu o lea la ngona taua. O le ao na papatisoina lea o ia e Ioane. E wha mau whai longa ina ailo na awai, e whai mato tino le anganga pa ia, o le atua lon tamaha. Ina ua mahe alo na papatisoina e Ioane, o na wha apea foi leo na ia polo ina o na soo, ai meise o e tatou uma, ina ia wha apea o na tatou whaia, mo le wha ola ola ina o le ainga pa ia o lona tamaha. Mātai o lua ma. Sfulu walu tau lo sfulu. A maua, whai tau. Ona Maleifua Le Ailao Yesu, o whetara ati a te lato, o tuira mai a te au le pule manawa I le langi mane na langi. O le nei, Io atu e whainu umalava masoo. Ma papatiso atu ia te lato le swafo le tamaa, ma le atalii, ma le anganga pa ia. Io toa wa atu ia te lato ia tausi mea uma o whai atu ai ia te o tau. Pa uta foi, o te iate o tau ia so umalava, e o lava. Whai mai le vaenga lona lua. O le papatisonga, o le whailonga o lo tātou te ena o le soifuanga tuai. Ai whaafo wina le soifuanga fōu ia Yesu. E le ai se winga o le papatisonga. Pe a whai ua whaia e au noa ma le langona ua salamo, I anga sala Samoa I o lai.
Ma ua wha maoni le langona ino e toi fo ia i tua. O le baptisonga. O le to ese ina lava lea ma le wha mamaina ese o le tuwai o le tangata. Samoa i pulea ai o ia. Ai ua toi wha ofu ina na ofu fou. Ma le soifuanga fou wa ia maua mai talu le maliu. Ma le toi tu soifua manu malo ae o le ali o Yesu. Nai le oti ma le tunga mau. Roma ono. Tasi tau wha. A maua whaitau. Roma ono. Whau mua tau le wha. Maua whaitau. Ele, sia e sa tatou te nofo pea e ina masala, ina ia whaatele aile alo whatunoa. Aua nei whapea. O i tātou wa oti la leang sala. E whape whion tātou wola pe iai. Tau te le iloa ea. O i tātou nei mo baptiso yaki. Na baptiso ina i tātou i lon maliu. Wat tanu whaatasi tātou ma ia le baptisonga i lona maliu. Na ia tātou sa wawari le ola tua fuataina. Pe ona toe whātu ina mai a keriso e woti. Ile ma le toe vaenga o le maulo na tolu. O le baptisonga, o le finangalo moni leo le atua mo tangata whaatuatua ia te ia. E whaatuatua i le atua. E usi tai i le atua. Ma alofa wha maoni i le atua. O winga tāua uma ia e ao ma te tāua na maua uma e i lātou uma wa papati soina mo ia ma lona suafa. O le fesili wa tūla i mai. Ai a tātou. Ai a tātou. Wa tātou maua ia. A whai tātou te le i maua. Mata o a whea e maua ai. E ia te oe lava lau tari. E maftanga tina fo i le lātou tari. Ioannes fufa. Lua tōru ma lua wha. Whai tau. Ioannes fufa. Lua tōru. Lua wha whai tau. Maria te leo Yesu ia te ia. A whai ano mai te tasi a te au. E tausi e ia a kupu. E alofa foi no tamai a te ia. E o mai foi mahua a te ia. Ma tō te nofo mai ia. E a whai a te au. E tausi e ia a kupu. O le uku foi tō te whanongo ia. E le tau ia. Au le uku le tamau au ina mai ia. O se tau mo whainga vai waile nā mawhtanga tina. E mōli ma waile anga le lei, ai meise o le mana o ana fionga. E tō matau mata ita ina i tātou. Ai fia wha mausali na fo ila mātou mau. Ile mātou pese. O mai a so mai, ia fina finau. Le tawa lelei, le tawa uatau, lo tatawa tua e au mai tatou, e ona le mona e manulalo, e la tatou, Emmanuel, Beitai Mafai, Ona o Yesu, Olona Agana, Alina Mai, Emawale Emalo. E taua lenei, na taua Yesu, ua le mawhai ai, satani e tu, awa lona
tele le sunga taitai. Manuia fo ele au fia umwhai tato mafuta. Manuia no foi kampani. Ai ola martanga tina soifua. Tanga tina. Wa faita watu o tarsu tas. A fai atu lole la unga len fufue e fama le afaitu la. Ona misi e leo ta alonga le nainus le sau le afartas. Oi o tau ia le position quarterback. Sei si mai ape kulai mai. Kulai mai o koua kali ia le quarterback. Ia, lang muanga. O le me kau le audible. Le longo aku fa mo sui le play. E sa o le ali lang mumu. A faila le ua fai aku sala ve ia o le play e au nga kamo e ai mafaki. Ai wo ngofo o lua i lunga le malai o lua va ai aku foi ngale lua ese le chasuen mai la ua fai mai defense. O lua fai e lora il melga. Fai lora audible ai fai fo le mangui al audible. O la me o lua fai. Masalo e sua sa ngoe ko sa ili ai mafa ko ese il fai au ale i pomo mo do fa ya nga misalo e fa ko ese mo saule ya la mai siena in life go sit down son. There's times where we have audibles e mai le fa tonu ana le tua avatu fu sta u fa fi poto ona tata mo fa ya ile ama fa tino le tamalosi ona ro tu le tau lau le fa moi ia ona tatu sa ili ai leo seala. Sa ili ai leo seala ina ia toe fono le seselea. We look for a way back just to bring back that relationship that has been broken because of our game calling. Because of our longings and our wants. God has given us a call. Asuieta will play a little while. I don't like long churches. Telangona fo itu I favor fo il mamalu o malanga. Tonu wa umana fa tu langa ina le fa mo le yaso mo le fa ngaso longa. Ai ongi ngalo tala fa tasi va ile ta po fa le aule 49ers. O toia la Raiders le yeli si fa ya ngale o I fa fo mo fa le. For my yoelu. My o tau foi o whanau o sionai, I o tau fia ma oli I le o tau tua. A wawa ia fo ina whata tau mai ate o tau o le wanga momua. E na te whata tau ina fo I le ua I ate o tau o le wanga momua a toa ma le wanga mulimuli I le masino momua. Our text, according to our lectionary, says that be glad, O children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he has given you the early rain for your vindication. And he has poured down for you the abundant rain, the early and the latter rain as before. Yeah. For maile manulauti, ole Maleifua Le Foafoaga, nature will awake. A whawinga ina. Aloinga na le mo le nature. Pa fai le ufa mai na le upule o le Maleifua mai to awake ala mai. Aloinga na le to fa le nature le foafoaga. Na ona I motunga manatu. Ona tatu malolo ai le alo faiva le tawalunga le tapu inga. O te manatu mo ta tonu. Ele ia sisi e soifua o normal ona mafuanga. We all live for a purpose. We were created for a purpose, and it's our job to discover what purpose that is. Ole mana ia foi leo le larolangi. A wai felan ran wa ile mafuanga o leola. Tofu le tangata malona mafuanga. Ai lo mautinoa. O oe o au tato uma.
Me se tatou yo Samoa. No, po fel me tatu o, ai tatu upbringing or whoever in the village we come from, whatever. Le tatu o la manga fungafa lava ile tua. Because it's in our DNA, people. We are God-rooted people, God-fearing people. So we can't do nothing about that. E tatu o la, do manatu ile tua. Why? Because we all believe that ole tua le pua inna ma le source ole ola lea. It is He that we exist. It is He that we are here today. I can safely say that that is one of our purpose. And that's a very beautiful purpose and a motive. A life, live a life to please the will of God. If so, how then can we please the will of God? We look back to 2023. Because I've questioned myself many times before. In the long passage in our Old Testament that you guys heard, that's just responses. O le tali faitau lea le tua. O upu faia o le tua. O upu na lafo I le tua le whanaunga le tua. I lato uma wa salamo fa mahoni. Our Old Testament passages are just words about God's response to man's genuine repentance. Yeah, we call our audibles. But when you fail on your audibles, you better make sure you go make things right with God. Fatoa tu na ia tu nei ale mala ia tele sa fe ngai ma Israel. O lewa ma tele fanua. O tunga mau le fanua ma la wele ele. For mai na fa ngai le tua le, he said he used a locust. Le mangu leo le locust la akirise. Mai e fa le os fa inga. O le mangu leo ke bise le nga fai I lunga le fanua ma la wele ele a Israel o le wangi mo I uma fa toanga. O la au uma me ola uma sa to toina, it's completely gone, dead. A tonu mafu angale for mai ola Maleifua Le Foafoaga. Maybe that's where they rooted out the theme, I guess. God spoke about the locusts. He said that's part of my arsenal. Mai ua whaunga ia whai mana mea tau. Tala noa le tua I le manu lea le na mai e. For mai o se fita e usta I le lato tai au. For mai e le whata mala fo I le whatino ina o lato tiute. Our background passage that we read, it was total devastation. The land was barren. Whatu ato e tepa lava lea Israel. I se oso wha inga wha pea talu mai le aso fo ila elele. That's how devastated they were. God gave them a call. They called their audibles and they failed at their audibles. And for Mailita Walungo Tala in the Wongi. Only they finally realize not only they repented, unfortunately,
There are times in our lives, people, where we need to get shaken up in the roots of our lives. We need to get shaken up in the cores and the values of our lives in order for us to wake up, to see reality, and own up to our mistakes, our failures. Falling on my so for my own say vanga na lulu wina itaua itungama fitao leola. Ono fatu a mala malama ilea. Fatu a tau suele leofi foi la ele. Fatu a ala matei mai lea. Sa feila utalana na file maftanga le au leo. Unfortunately, it's sad to see that, but today our people, I'm speaking general, tangata uma, we react instead of proact. Say longa say tupu se meona tātou ta fiti ai lea. A whiori ei lea nganga le pui pui. Whiori ei lea nganga mo le wha moi le tāpena pena. Whamai uwai atu le no. Sila atu le no o le tu wa fa le tonu le welele wa mate ma fano le la welele mo la fanua. Ona umana tua ile tala foi la ele skelu le no fai foi le no o le tua. Na le va vai atu mai o ivi mamang. O to ivi mamang oi. Fa longo mai e la fionga le. They were devastated because of the land. Their crops. See, because we are speaking about the life of man. When we talk about land, we talk about crops. When we talk about crops, we talk about life. The nourishment that we receive daily. Mate la ina le soifu o le no. Mai wala to ngā lala. Sa ili se to manga. Fumaya. Wala to le lio. Ma fuli tu o mai le ranga. Atu e foi mai le tu o manuia. That's the beauty of God. O le alo fa le to. Au le a foi so le anga faya. Yeah, he has wrath. To sao le tu e te le ngisi. When his love comes into play, it overwhelms them all, oversees them all, overrides them all. For maile, le manuia e maua tangata, ina watu e foi mai le tu e le salamo. E se ele manaia. Mai le wa fatu to e le tua. Wa ia fatu to fatu tau le muifo wanga momua ma le wanga mulmuli. Le tali fai tau tangata, listen people. Pa e foi mai le tua I lo salamo ma ua fa maoni le na salamo. God gives you everything. To e foi la le fisili na matai le launga. Fa mata pe feo na tatu fa malia ina le filangalo le tua. O lautali, I to e foi le tua malo salamomoni. That captures God's attention. E peona fa mai ele tala. Wele ngata o wanga mua male muli. For mai wala usiusi ma uto e ola le lei mai ai le foafoaga. Ai meso le la wele ele mafanua. But later on the passage for my He even gave them his Holy Spirit. Mai wato ma awinatu mo ilato uma o lona nganga. Le tuo whengainga, le tuo e tausi whengainga tuli loa lava oe le tua. He wanted to make his presence felt. I o towi loa, o te iate o tau Israel. O wa'u lava lo o tawali. There is nobody else. Well, you know what? The community of Samoa. Etena Fou Church so maloma tātou. That's us too.
E peona ia mafuta ma awai i le whanaunga Israel ua fo i masalamo. O lana tali fo i tau fo i lea mo oe ma. Pe a tātu le liu ma tue fo i le li. Ia walava ia launga. That's good enough. But my closing words for you guys. Salaole, mai tau le Krisi Masina. I le whanau ma le soifua mai o le li. O lena tā ua ile, pe te le ema. Ai sa ile i fopo fele me te punga mai ai le tamalo i Josefa. Ai fa mai o Nasareta. Ona tu fesili ngi ai leo le lalurangi. Fa mata i se mele le ona tupu mai Nasareta. E titi ma fatau va o ia. Fa mata i se mele le tupu mai Nasareta. They already closed off Nazareth because they believe in Elisabeth le tupu mai ai. I will fa soe fa pea. Everybody comes into this world, regardless of your ethnicity, your color, skin, or what. O le mawalunga lo ainga po o le mativa foi o lo fale. Everybody comes into this world with two things. Mumua o lo ingoa. You come into a name that has already been branded on you. O lo fai ulena. Leo te manatu, saulea soluona o mata I fo ilea. I swafa mai ngō a inga ia pipi o tō papatua. You came in the world, you had no say in it, but it was given to you. Lua, o le mea te sawai. We all came from somewhere. O mea la ia lua leo te fautua ina o tō whanau. Leo lo tō walo whaiva le leiva yaso a wale wha moe moe. O la au tō ta alo mai nei au ima o. Wa I mei e lua. Wa ai lo ingoa. A waole, o le afu malingi o tua aulo tātia mai malai. O le hafu fua mai wha moe moe. Leo te alalai. Lua, wa ai le me te sawai. Po le ala vai tau lava o e Samoa. Le lau tō whawhea ngai ma le lalurangi. When we o tō whaiva, it's not all about winning, but I like to win too as well, like the 49ers always win. But take with you your name and where you come from. Fai tete mai pui pui ale mele na. Ona sawai leo sipsini. Fa mata ye se mele le e tupu mai Samoa. Fa mata ye se mele le e tupu mai a pai. Ma la fai o swafa ia pipi I lo papatua. I have full confidence in you, my kids. You man wia to walu faiva. Man wia lo sunga fai aunga se la vea. Man wia fo I la tolo lang ina le fa moe moe. Ia, taftoto to wala. Ia fata mali o to winga I lungon malai. Po le ale o se fa I o lita. Mana tuolo I ngoa. Mana tuole mea ne e sawai. Amene. Pese, o saunia, e leo fai pese.
Wa tatou tu vai mai le tau longo le tapu ai. Le fa moena au fia mai ai uma tangata. I le nei tai au ni e tatou tu vai ai le tua. Tō mai na fa manuia au wale tau sanga fau le wa mata. Ale tatou alo fai walale tania ino le nei fa alo alo wa maulu. Siri ane oi ati oi. Le nei ale tu fisiri ni le tangata ia teia o lea foi o te susu ia te. O tatana fe mai e am nei fa. A o ai foi ta. O masua mai ai le rofa tu lo. Tatu tau. Le mau e poe ma le mau lungo le Ailao ai. Ma tu so atu le fai tete ma le ava e te tawai. Wai na lona le tua i si ta aufi e whapea e le tala pea ai. A o ai fo i mato. E mātu whātu ese. Mātu turi vai i lau o fio ka nata o sala. Na mātu tāni siero a alfa mahal. I le ia mahalo ai i mato. Ia. Whapa ia le Ailao ai. Whapa ia lau whanau o le asauni e talia. A sini o le e whapa ia lo mātu vai no whatawa. O le a vai na limaina le tua le nei whaalo ala mātu. Whapa ia le tua e le meni malona whangaina. Ia saunia o lātou whinangalo mo mātu noto, mātu tarisua. I le whaalo alo o e tapena mo mātou. E ala i le toto, ma le tino ko ia o lo wale Yesu. O la mātou tikalo lea, o la mātou i whonga lea, e ala atu ia Yesu le ripi o le whaamboi. Amen. O mai nawa, wa maua e le ripi pau e lungo le ala. O na matala i lea le sila ma le vaai o le apostolo. O na ia ku e mawai lea i o ngā wema ai meise o upo le nei sakalameta. O mai le apostolo, leo o tu inatu i atu o tu. Le mea na mawai au e ia. Mai lea lava po. I me ingo whaalata ina le ata leo o tamata. Na ia si tia i o lato ruma le aweto. Tofi mo whaafitali a le tua, o ana sauna o lo tino le nei o tofi mo to. E whai mo sui o to. O wa asa to te ai. I o to whaamanatu mai, na tua mai bea. Ia a lono maniu se i o to e whiu mai. Mai am tau mawhtanga na ia whaali wai lea, le ipusi tia i o nato luma, a langa i le whaafitali, o ana sauranga o le ipu le nei. Covenant. O le whea mai na lea. O le o to re-establish e tā mawhtanga. E ala i lona toto pa ia. A wa so tātu te ai i le nei a reto ma whei o le nei ipu. Le tātu te whai loa tu pēlo na maniuti ngā. Se i toa whia mai. O upo ia sakarameta tarisuanga pa ia o le tātu tua. Ai lea o tō sila tagai mai. O leo mai o le tāpena le nei le mamanu la inga le tia konu. Wow. Sa hauni fo i malona tali ai. Ai ai le tau whik. E pēna lātou whai le nā wha le asu. O le a wha pēna nā fo i le tātou whik. O le wha whtai le areto. O le asau noa ti wai le ta mao le kalesia.
Aole, te apono te tai, se mātou luku mai kurena. Ia to whai a vitai au asi whasa. O le whaafutai le waina, o le a whaaleoina le whionga te apono, ia tu ia auto, iura, o basa. Pa maulalo mai o tu whinangano wha, piki ane mo mātou loto. Se tātou sa eini whaafutai le tua. Tātou i whonga te talo. Le atua pa ia, le atua e mamanu, le atua e siri ese la voi. Watu i numa la o fio, me le loto mawalano. Whaftai oe no lo wama le lei. O maure na ato sanga, o maua na nafi. E talofa, lo walo pele, ta tui mamamolo na tino ono i mātou. Au e le tangata o e manatu mai e. A tau whaftai ala o fio. Ua e le mawaya na nafi o le so mātai au. O lo walofa e tui mau e o whamamau. O lo le tangata o lo walofa tu noa. O wina mai lo alo pele to tas. Sa mamamolo na tino ono i mātou. E ngā sala o mātou, tau wawina pēr. Ai whaatai le tua. E a reto whai whaatusa o na tini. Mātou talia ina i ne nganga whaatai. Whaatai le tua i lau whaaloana. Ono i mātou ni whanau nsa. I oi whaavavau, whaavau lama. O mātou te mai o le langi. Oe ao le tua sifua. Soi fua pēr e whaavavau. O mātou o mai, o mātou atu, o mātou i mona, mātou loto whaamawala. Ia tua e o mātou, whana o tata. O mātou whai e whoki atu. E whau. I lei whaatu ai, i lei whautia whoki. Le whaangia o la lofa ti noa, o la lofa la mea. E whai ai te maa, tāpina ina tu mi oki. E ani i e. I tau nanga ona. I tau nanga te maa, tu mātou i whaola na niu mai. Pāta tau. O masaa ai na tu. O pai ai nei whaamamahi. A o se whaafitai siri, o se whaafitai whaafitai toa. Ka māni la o. Mātou ki talo, ai mātou tānu tia. Te waina whatusa o lo totu o ia. Wā, mina wau mātou lotu. Mātou te lia, ale anana whaafitai. Whamanuia mai lono, whamanuia lai whangamarano mai Samoa. Dau lama sua whai suki wisa o mātou ni whao. Akau au i o sa, se tātou talia whatas.
Kuna ia tango i rei la reto. O mai wana tofi tofi. Tofi tofi. Rona tino le nei o tofi tofi mo tātou. He has done this for our sake. I nā talia ia i te anganga whaaftai. O le tino pa ia o te tātou whaoa. Ele foi o fiel. O wana lochi doa.
e tua i madiuro le whaamoi. E whamai nei e maore no tuteli, na whaua vai pēr sakramenta. Si tia le hipu i o rātou rumba, whaafutai i le tua. Te mai. Covenant. Le alofo le tua mo oe maa le ala ia Yesu Kiriso. O i totu pa ia o mana. Ta hia mo no wahana whaafutai i atia. Na mātou nu whale mai e tua mo le whamoemoe. Sa ili manatu, sa ili whamoemoe, sa ili ora. I lau o whio le toh maa mo le uma. O lewa, tau lau no le whamoemoe mo wa. Ta lia mo le fia le whamoemoe mo lau whaoana. Wa whamalia ina le manatu. Ai o mai le malosi ma le whaasilingo o mātou mo. Mātou te tau ma whai pēr. Vai ma lima ina lo fina ngāle I so se ala. A wāle. Whea le me mātou te whewhewa ai ai. Mātou mārulu e ai. I ata nia fōringa la le lei o lau whiu o mātou. Mana tua ma le lofa le totele sio mātou nu. Le ma whai ma mātou mafuta whakasi. Ia iai o wānga le lei ma lau whamanuia sau tua lasi. Mātou whaafutai lea. E a lātu ia Kiriso Yesu le riko leo. Amen.
le sauninga. Ina peso saunia o fa peso. Salvina de tu.
Oro Yesu le kibiso le ao le palesina wala tuai le matu kama. Amen. Ele foi se fam talang. Ane le ia le tapo. Tau no foan tu ai oma. Sililo mafo fau le au. So no sunga le to ino faiva. Le au na nu ole. Sunga le fengaina, sunga to ina. Ala ole nu. Le sunga la. Matai. Raiders are one ni. Afiola faiva le Super Bowl. Fa ngoi mai. Wa ka pe ma ko mo li ke me ka aloi pe ali. Sa ngo fo ma fo fau de aulo. Ya, msalo la ufili. Ako fa pe au nga malo me mala um hotel. Fa pe au ya ayo la au senga ulo. Ele se au fu pala senga. Ya, te tono alon fa na wali tu malo me. Tato tunu. Pa maile ta au fengainga. Samoa. Ono na fasing no manga o le ainga. Le afio mai ma le tala mai o au. Pa ia le tunu vane pa ia le. Pa inga malang. Le ainga o le tua. Ale mafuta ta au ma le aso le ni. Pa mai le matematenga le tui manua. Ale lewa. Ua manino. Le matematenga sawa. Ua itele malama na sawa. Ta au ma le aso. Le umanino le finangalo le tua. Mai o le whengainga alea. Tali suanga. Le alofa le tua na wina mailo nalo. O le nganga whaafitai le tua. Ewa maua le nei maafitanga taua. Suato le sunga le toina. Tina ngā ruenga ma le malu Etena Fou. Le yaso ma le whamoe moe. Leo tātou whelo ai whale o le tua. So se malanga e o mai nei ole. Mita i ole nei e kāne sia. Kua whamai se whale tu fua pe ale a whea. Nei foi masanina o mai eile au man Samoa pe a mai. La kai tau tuna. Le o su mai foi ia. Alo mik Samoa. Le foi wa whea whale nu. Mule eile ngang whaafitai le tua. Ia ono le tātou maafitanga. Dai le nei aso. Whafonga Samoa tupu mai. Au fue loa ma le tulu toa. Mama tina matua o auna le tua. Whai tātou whai tāpo inga whatasi le nei tai au. Se le taulanga whaafitai le tua. Ma lo whaafitai le awhio mai ma le tala meo au. Whaafitai whamalosi pa ia le tātou nu. A inga wo mai masani. Whai in tātou whai tāpo inga le nei aso. Whamalo whaafitai. E la leo vai vai, whai musua le nu. Mole atoele ngā whaafitai lo sunga le toina. Ma lo wha toina le whamoe le nei aso. Mana upo le tua. Pena iai lo sunga le toina. Le wale mana vaino na mwheau. Ma lo whaafitai. Talo le nu. Ia mo le malosi le tino e whaasilisiri le nganga. O loa ina pēo lua matua. Ia wale ngā ruenga i tau nei Etena Fou. Ia tai nane le pulenga ma le mtanga ruenga. E kalisia wa. Ia iai le.
pule tele le tua ia ua matua ia wale whamoimoi. Ole inga lua se tautalanga ia maulunga whaingamalanga sunga le taita whaiaonga ta mama tinam tupo le tunu ia mese alo ma whanau lalo voa le tunu ia malanga mai ono whamoimoi ma tau talo ia tausi le tua ia solofa ia kantu tu laau ale la fo u to lela ia manuio to whanau ma le lumana a sili fo le malosi o to whaiaonga a mese lau whaingamalanga ia waalum whanau ia le tunu whapele sa matutala le vai whansui sunga le toina tina ngā luenga au whainga luenga le whionga le tatei whono ma le paia lau afono le nei e kalisia Etena Fou tawana sina me alofa e a whene ai o le nu neo pa fei ia wase vai malu ia paia le au malang ia mo le neo oli ia tasi le afe tala alua ile ma se whamatalanga leile tua i toenga le neas sunga le toina mesele tato e kalesia wia foi le whaingamlanga se aso foi tape ia tausi le tua le vaso folau le toi foi atu le tunu e malo le whaingamalo ia mese ta mama tinam le tunu whamuli mai ia malanga mai le neaso wia le neaso whaftai Ia. Men mata te tia konoi. Te pay readers modi. Your our charters are the perfect kiri e o super bowl. Ari coach. Perfect kiri e o winga e o super bowl. Ia malole ono sa ir tato lotu le yaso fa perfoile. Tato au mai Samoa me tato so malo o atu le leo te tia kono ia na ngai e foile. Ya lofa malanga leo tato mutai. Ai o tula ya
tai tātou mālo, tātou mahuta, mai le aonga, mai le tātou tunu o Samoa, alo whanau a onga lo. Whai masui o tātou tunu I whaanga tama, ia moisio pole a onga whai a onga whaafitai lima whaai, whapea tātou tunu, lo mai moa mai lunga o penga te whailangi, ia whapea fwoi o tātou mahuta, moisio tātou nu, whaafitai lima whaai, Saola Samoa mua nei a lofa le tua ma tau tai whainga malanga e koe ana a lofa I ta longa whanau tātou mafuta pēr so stemi o te leo matama I o nganga nā o ne lau watu na nganga whaafutai mo tau soswani I a wala flafonga ne ka re sia whamunua tele le tua tātou whoa I a moisul tātou nu manuire ne yaso manuire ne vai yaso ku whanga la whenga ei whaafutai
Ya ko tatu ma yo ko ro tatu wa. Tatu sa bom. Ya ke ko tatu na ko tatu wa. Ora subua. Na subua ora ta aru tatu pa no. Ya ba na yo ko ka tatu wa vai pa tsu ko ya. Ya le ko ba ba ya ko pa ya to tero sa ko ka tatu wa. Ya ko ko wa si pa ko ko ba dos. Ya ro ko ya si pa talano. Ya manvio vai ko ta ko sia ya como crear balos de su respecto kai ya van a buena tua ya voy a vivir nei por malama ya no va a ser tomar de su respecto ya va a tener algo más cuya ya leída bueno ya kai na bomba da mais esse é uma conflito quando faz uma ali aí a Samoa ela vai aqui e o Guarana Maleifua Le Foafoaga na acho que cano pero ainda foi era tá bem Ania. Vai na sisi. Wao ni kumse lo. Alguém acha uma cara para boi. Já vai aí ao vivo. Usar mare. Sumai. Sumai pecado mare. Sumai payao mano é. Eu vou falar e ele cancia. Não mano no cielo. Ele foi mama. Wasi o negócio Esse Maria, a Maria mandou para o Malu, ele foi o filho, se imaginava, e a mãe foi lá, o Farol ia por lá, Farol foi lá, ele ficou para lá, e Samoa pouco, Carlos, e não podia ficar e a mãe foi Carlos, se eu voltar como, e a mãe subia para o povo. Ano pangalo ka kumu, ade, ano leo o kumu ni malo pa kai, ano lele kuo, kumu leo pa mawi, ya moro ko ma, ano lele kuo mo na, biar dia, kai. Wa kaukaia e ngei le whakamaswale i ngalo whaiwai le mamalu le kalesia. Ia me se foi le pa io le whainga malanga. Ia mawo mainga mai masani. La o tau langa i pēna lafo a wāre tangata ese leo lo mau ma o tau. A vea ia lo leo whaatau waa e whai masui a lo tau lua. E ma ngangai a ma tau mwhai atu se ma tala. Ia wale ma walungo le wha lo halo le le tau lango le lofa. E le i whai ngō fie pēna mau e le saunoanga le whionga le ti a kono taitai. Fio rolo o tau Samoa o mātou i nei o tupe me umma. Ai lea lava lo fa mafola mai au le kalesia mo tātou umma. Le angango le whaafitai le whaititia. O mai la auto malosi se ma whaita ulanga i le tua. Ma no manuai i le tua. Ina ia whaifo mai langi lona manuia. Ia wau tō mamanu. O le ngata i tutonu le whale. Ia i me se ai fo i lau fiam Samoa wa poto le neitai au. Ma lo whaita ulanga. Whaafitai le fsosoani ma le langoina. O le whaamoemoe statu e kalesia i nei. Sau no atu asi e le o le whale lava leo le atunu. E le fou le kalesia lea i le tali mano. A wai tua ma iai ma to manga ma iai alo ma whanau le atunu e whanga soloai. E na wasi tia le ta alonga e ave whai California. Fta mutai leo le mato wawhia nga iai ma le mangu Samoa. Au le te mile nao le tawafo fo mai le au e le leitele. E moni ai le saunoanga asi wa ule fia fia le palai. Wai ma maul menga ko malanga mai ai onge ko palai. O le wingo le mamanga le kalo le fai au lenga fai. But o aku ma le manguia. O ne ingalo le o lo e. Lo tau le o sauma oe. Le tapo inga le fionga le kovan sili. Ai me se ai foi le mamalu le atunu o lo tu i mai le muli papanga.
lo tau tau rea. O ne ingalo fo ia fio anga manu, na whaafai ma fua mai e lo tau soifua. Ai mese le swafo ainga. O lea mu ia I tāua, we were able to carry our name behind our backs, but carry it with dignity. E loa lava o tau. I e loa o tau la o tau amio. Ia o le nau maloa e, ia maua le whēalo whani. Ia whaatamali ia o tau whaiva. Ia e, coach, ia, le whaulau sunga sa la vea ma le ainga whaia onga le ta'alonga. Ia e ainga e lua o whanau ia ta'alo le au Las Vegas. I got two of my own sons le ta'alo to meet you lau telefon. Ia a whai e, tau whailoa I lunga le malai. Ma lau whanau ia fui mono Burgess ma Berkeley. O song whaia lau whangau. Ai mangui o ko whaiva. Thank you so much for gracing us today with your presence. We have many churches in the land of Las Vegas, the city of Vegas, but you guys chosen Etena Fou, e whaima house of worship ngi kai au. Ia o ko manguia ia. Win or lose, we glorify God. Lydia, whaftai manuia o tu while vane o wau, me sei foi manga lei o tolo tai malanga. Ia me sei foi se li fe ela le no fa longoi. O lisi le coach pa ua le ia ngeli se la vea. O ke fa ko inga le coach le. O le kama sa le le ingo wa va alu lo le Raiders. Mo kwa se ale o la kama le wa yengi. Ai e ka le si o le aso lua maku ua I kako. E mao I lunga I Tacoma o le malio ko inga foi le lo se sala. O le o ma a waile fa mo le sunga le toina malolo to fo I mai las falele le nawo to ta au ina le fa nga solonga ia malu a fale fa muli mai le ka le sia pa uma le tatu ta poinga I le umi ai le nawo o fa ia se tatu fono le pulenga nei le lima o le fa muli mai le ka le sia fa mole se o tala no atuai tu sai foi ma le tatu fa mo a mai le tatu ta poinga ele tu vai ele tu muli atu le mamalu le tatu au malanga wala watu mal fa alo lelia mar to vaenga fa mo le tatu fa fiofi uma le pu mo le luma I nei se pu ele le tatu wata ia no to nga ia le o le solua Tuesday fa mo le o ai ave no ia le o fa nga la onga ia le north side Mojave ia male Canyon Springs o malaita alo ia le lo fe ngai malo ma fa na ia tatu o e tapu I au fa mo le a ia fo I se me lo mo mia ia leo lo ia le atu no lo tapo ia o to faiva lo sungo fa iaunga ma le mamalu le au malanga a o le lautele manuia le nei vai aso mono fa nga solonga e ka le sia fa muli mai le umi ia o le tatu to feilo ia le lima le fiafi ia il fontanga le tatu pulenga ai o le atatu fa I tatu talo fa tasile talo le li lo matou te mai o le langi ia pa ia lo swafa ia o mai lo malo ia whaia lau whingalo le larolangi e pēa le whaia le langi. Te I mātou le aso nei a mātou me ai te tau me le aso. E wha māngalo ia te I mātou ni a mātou sala. E pēa le mātou foi le mātou wha māngalo I nātu, I e wanga leanga mai a te I mātou. Au a foi le te ina I mātou I le wha ususonga. Ai a la vea ia I mātou ai le leanga. Wa e o le mālo ma le mana. A toa ma le viinga e wha wa lava. Amen.